Adquieres tu condominio y tus mañanas comienzan a sonar así. Y las cosas ordinarias se convierten en momentos que se atesoran y que obviamente se acompañan con un muy buen café. Reconoces que todos los aprendizajes y buenas decisiones te llevaron a conseguir tu merecida propiedad frente al mar. Si quieres que todas tus mañanas sean de esta manera, envíame mensaje y te puedo asesorar en las mejores oportunidades en Mazatlán en inversión vista al mar. Soy Aquiles Salgado, saludos amigo inversionista.